أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай рузба. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вай кхойкху: «والله يدعو إلى دار السلام». Ша кхойкху шу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен чохь цхьа а бала а боцуш, цхьа а сингаттам боцуш, кӀадвалар доцуш, гӀелвалар доцуш, цхьа а шен чохь къинхьегам боцуш, хьуна деззаг долчу, хьуна лаьаг хин долчу а хӀусаме кхойкху ша боху, оцу меттиге кхойкху ша, ялсаманен кхойкху ша. Сийлахь волу АллахӀ Дела шен дукха безаш хила болуш волу, шен дуьнен чохь муьтӀахь хила болуш волу шен лайшна ялсамане кхоьллина цо. Оцу ялсаманен чохь вуно даккхий ниӀматаш кхоьллина цо, жимма сурт церан хьелаш дийцарх, тахана долуш долу хьекъалца вай тӀе а кхуьур доцуш. Цундела АллахӀ Дала а, элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел дийцича а вай тӀе а кхуьур доцуш, вайн цӀа гина а доцуш, хӀума цу чохь хин долу дела, аьлла, цу чохь цӀа бӀаьрна ца гинарг, цӀа леррина ца хезнарг, цӀа а дег чу ца деанарг хир ду аьлла. Иштта хила йолуш йолу меттиг кхойкху вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала вай, бусалба вежарий. Иштта кхечу аятангахь АллахӀ Дала боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Аша сихо е, ай шен лайш. Ай шен лайш, аша сихо е. Ша шайн гечдина хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадатанга сихо е боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа: «وجنة عرضها السماوات والأرض». Иштта оцу ялсаманенга даха сихо елаш. Иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, лаьтта а оьццул йоккха хила йолуш йолу. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: иштта йоккха хила йолуш йолу и даккхий ниӀматаш долуш йолу, хаза хила йолуш йолу и ялсамане, хьан-хьане хин йоций хоуьйтуш, ша хьан-хьане кхоьллина йоций хоуьйтуш, оцу чу гӀуна берш муьлхарш бу вайн билгал бохуш, АллахӀ Дала оцу аятан тӀехьа боху: «أعدت للمتقين». Муттакъинашна кхоьллина ю ша и ялсамане. Муттакъинашна кхоьллина ю ша и ялсамане боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ончарна, ницкъ болчарна, курчу нахана, оцу балхана кхоьллина яц иза. Уьш оцу чу гӀур болуш бац. Делах кхоьруш хила болуш болу нах, АллахӀ Делан дозанаш лардеш хила болуш болу нах, шайн дегнаш кураллех цӀандина хила болуш болу нах, царна кхоьллина ю сийлахь волчу АллахӀ Дала. «أعدت للمتقين». Муттакъинаш муьлш бу аьлча, АллахӀ Делан дозанаш лардийраш бу уьш. Цо ваийтина хила волуш волу элчано хӀиттина хила долуш долу дозанаш лардинарш бу уьш, бохург хӀун ду, Къуръанций, суннатций дӀанисбелла хила болуш болу нах, уьш бу муттакъинаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу муттакъинаш олучарах дойла вай. АллахӀ Дала ша царна кхоьллина иза, уьш бу оцу ялсамане чу гӀур берш боху, бусалба вежарий. Цундела, ванахь со вуй те муттакъинашех, тахана валар да деана, сан дуьненан дахар дӀа а хаьдда, со эхартехьа вирзича, со дехьа ваьллачул тӀаьхьа, со муттакъинашех хилла, оцу ялсаманен хьакъ хилла, оцу ялсамане чу гӀур беллачарах ву те со, я вац те со аьлла, хӀораммо тахана ша дуьнен чохь волчуьра шега валар далле хьалха хӀораммо вай догӀмашна хьесап дан деза-кх вай. Тахана кечам бан беза вай оцу ялсаманенга. Хьо веллачул тӀаьхьа ахь мел чӀогӀа и ехахь а, хьо мел чӀогӀа Деле велхахь а, веллачул тӀаьхьа хьуна ялсамане яккхар йолуш яц хьуна. И ялсамане дуьнен чохь волчу хенахь, массо а дегӀан лаамаш болчу меттигехь, массо а оцу Делах хьо дӀахьовзош хила долуш долу, массо а фитнаш долчу меттигехь а, эццахь къовса а велла, иблисца а, хьайн дегӀаца а къовса а велла, яккха езаш ю хьан ялсамане. Цундела ялсамане маца ю, тахана яккха езаш ю, ай бусалба вежарий. Амма тахана долуш долу сурт, хьал дӀахьаьвсича, дӀатерго йича, адамийн хьелашка хьаьжча, оцу ялсаманенга сихо йирш чӀогӀа кӀеззиг бу вайна юккъехь. Оцу ялсаманен сутара хилла, шовкъе хилла чӀогӀа кӀеззиг бу вайна юккъехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу эхартан сутара, шовкъе дойла вай. АллахӀ Делан цхьа лайш бу кху лаьтта букъа тӀехь, массо а замангахь а хилла бу уьш, къематде дахкарца хир болуш бу уьш. АллахӀ Деле даиманна шовкъе бу уьш. Аса ялсаманенга шовкъе хилла а бу уьш. Церан даккхий ийманаш ду. Царна шаьш деш хила долуш долу Ӏибадатангахьа, ахь моз дуучу хенахьа, аса меза чам хьуна хаа баларх терра, шаьш Ӏибадат дечу хенахьа, эцна чам хаалуш бу уьш, оццул мерза хета царна Ӏибадат. Оццул дегнашна там хуьлу царна, тахана вай хьал хӀун ду? Маьждиге мелла тӀаьхьа даккха гӀерта вай, маьждиг чуьра мелла хьалха ала лела гӀерта вай, вай хӀинца а эцу хьоле девлла дац шуна. Вай нисделла дац шуна, вай ялсаманега хьакъ ма ду сихо еш дац шуна, ялсаманега вай шовкъе хилла дац шуна. Вайна хилларг хӀун ду аьлча, дукхах болчарна вайна ялсамане йицъелла вайна, валар гена дӀатеттина вай. Ялсамане воьду Ӏибадат, АллахӀ Дала хьайна гечдина долуш долу Ӏибадатанга, цунах гӀопал а хилла, и боху Ӏадда а битина, тахана шина бӀаьрг дуьхьа дӀахӀоьттина дуьне ду вайна, дуьнен рицкъа ду вайна. Дуьнен рицкъ лаха дезаш ду. Амма коьрта Ӏалашо дуьнен даьхни хила дезаш дац, коьрта Ӏалашо АллахӀ Дела реза варий, эцу АллахӀ Дела эцу ялсамане ваха хьакъ хила гӀерташ, цу тӀехь къахьегарий хила дезаш ду-кх вай. Дуй те вай эца? Сийлахь волчу АллахӀ Дала къийсамаш белашний, сабикъу, къовсамаш белашний, ша-ша хьалха ялсаманен чохь, ша-ша лакхара ялсаманен даржанаш дахарехь къийсамаш белашний, бохуша, АллахӀ Дала вай Къуръан чохь хьааьлла хилча, шина меттигехь, цхьанхьа сихо е, цхьанхьа къовсамаш бе бохуша, АллахӀ Дала вайга бохушехь, дуй те вай къийсамаш беш, АллахӀ Дела реза ван а, оцу ялсаманен чу даха а? ВаллахӀи, чӀогӀа кӀеззиг-м бу. Цо те хьагойту аьлча, вайн юкъахь дӀадоьдуш хила долуш долу харцонаш, вайн юкъахь Дела реза воцурш вайн юкъе дӀа ца довлар ву, хьагойту, ай бусалба вежарий, вай маьждигаш даьсса хилар хьагойту-кх. Ду вайн юкъахь корта бахош хила долуш долу хӀуманаш дӀа ца довлу вайн? Массо а маьждигашкахь, массо а меттехь хьехамаш бу вайн беш, корта бахош хила йолуш йолу мегаш ца хилар, и хьарам хилар, и Дела реза воцург хилар, къонахчуьнгахь и там боцуш хилар, хьан къонахалла боху цӀе цо йойу бохуш вай хилар, вайна и дӀадуьйцуш доллушехь ю вайн юкъахь иза. Ламазе лелаш хила волуш волу стага шен доьзалхочун зуда ялийначу хенахь дӀа а хьо къаркъа вахьа дуьллу. Хьан керта веанчун къаркъа мала до тӀаккха. Цо дина хила долуш долу ламазе хӀун пайда бу те? АллахӀ Дела муха вицво те цо? Ша зуда ялийна хила волуш волу ниг шен накъостий а оьций, хьуьнчу а воьду, къаркъа мала воьду. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀ Дела, со бусалба йоцуш со кхиаварна а, суна хӀусамнана яьлла, суна дика хӀусамнана нисъярна а, хастам бу АллахӀ Дела аьлла, бисмиллахӀиррохьманиррохьим аьлла ца доладо цо шен дахар. АллахӀ Дела оьгӀазвоьду агӀо юьхьиг дӀа а лоций, и дерриг беркат дай а дой, и дӀадоладо цо шен дахар. ЛадугӀуш дуй вай хьехамашка аьлча, массо а меттехь беш хьехамаш бу вай. Хьан ца лоцу-кх? Цхьанхьа ладугӀуш ду, вукхара арадовлуш ду-кх вай. Бусалба стаг муха хила везаш ву? Муъмин стаг муха хила везаш ву аьлча, АллахӀ Дала боху аьллачул тӀаьхьа, хьо велла дӀаваллалц, юха хьуна и цхьаммо баха дезаш дац, цу хьокъехь цхьаммо хьуна цкъа а хьехам бан безаш бац, ахь хьалаца дезаш ду иза, хӀунда аьлча хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу къамел, цуьнан омра я цуьнан хьан лере кхаьчча дела. Оцу кеппара Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла хила долуш долу къамел хьайн хазаре деанчул тӀаьхьа, хьо велла дӀаваллалц дӀалаца дезаш ду ахьа, иза хьан ца лацар бахьана долуш. Кхана нислур дара вай, тӀелоцур дара кхана, кхана дуьтур дара иза-м, цкъа хӀокху гурахь нисло ву со бохуш, иштта дӀадоьлхуш ду вай, оцу хьолехь валар догӀу вайн меллаг ле вай, зина дан ваханаг ле вай, кхин галдаьллаг дийриг леш ву вай. АллахӀу акбар, АллахӀ Дала нисдойла вай. Маьждигаш ду вай хазалла дала дохкуш. Вуно чохь тхо массо а агӀо аьтто болуш, ламаз эца, довха хи долуша. Аккха ваха ван массо а агӀо паргӀато йолуша маьждигаш ду вай, вай маьждигаш хӀо юьртахь аса даим олуш 12 маьждиг ду жамаӀатан. Аса купахь бош болу нах, цара кхин тӀе агӀон тӀе ца веача, аса наха дузур долуш ду и маьждигаш. ХӀунда ду уьш даьсса лаьтташа? ХӀо чу вай хьадогӀий рузбанехь цхьана ден хьадо, хьехаме ладо дӀадоьлху вай. Вай маьждиге ца долху, вай маьждигаш даьсса лаьтташ ду. Имам ван вогӀу хилла ша ламаз дой дӀавоьду, эхь дац вай. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Делах ма эхь ду иза, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вайн делла хила долуш долу ниӀматаш. АллахӀ Дала вайн елла хила йолуш йолу могушалла. И массо а ма дицдина, и АллахӀ Дела вицвина, массо а ма Ӏаддитина, вайна лаьаг дина раз довлу-кх вай. Вай кхана Ӏуьйранна, вай дахар чекхдер ду шуна. Хьо 70 шеранга валлалц ваьхчий, Хьо кхузачу шаренга валлалц ваьхча, 25 эзар дебен дац ахьа дуьнен чу доккхуш дерг. ХӀора денахь вай дахар чекхдолуш ду. ХӀора денахь хьуна валар тӀедогӀуш ду. Хьо тахана могуш валахь, кхана хьо могуш хир вац хьуна. Даиманна могушалла лаьттар яц хьуна. Цундела, бусалба вежарий, юха тӀаккха боху вай, ладугӀуш-м ду вай. Амма пайда оьцуш дац, хьехаме догӀуш дац. Вай хутбангахь дийцира цхьана сахьабичо, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьал шен кхайкхам бечу хенахь. И сахьаби вац эцу хенахь, керста ву иза, шен ширкаллехь ву иза, шен дай дин тӀехь ву иза. Цхьанхьара хьавеана иза, жинийн хьу эцу балхана дарбанаш деш, гӀараваьлла и говзалла йолуш хилла цуьнгахь. Цуьнан хезна-кх эцу Маккахь болуш болу керста наха вайн элчанна тӀехь хуьлуш хилла йолуш йолу харцо, и цунна тӀаьхьа ца хӀиттий, цуьнга ла ца догӀийтархьама, эцу керста наха олуш хилла, жинийн хьу кхетта ву иза олий. И шена хезна хезча ванахь, оцу царна юкъахь оццул барт боьхна, оццул хӀума даьлла царна юккъе, гӀовгӀа яьлла царна юккъе. Ва и таг ша нисвийр ма вара, царна гӀоли йийр ма яра ша, хӀара дарба шена довзуш ма вара, аьлла, вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевахана иза. Вай цунах лаьцна хутбанаш дира. ТӀеваханчарна вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьо йолуш ву боху, ша хьуна дарба дийр дара, эцу балхангахь чӀогӀа дарба хууш вара ша аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, аьлла хилла болуш болу ши могӀа шена хьабалийначу хенахь цецваьлла-кх иза. Валлахи, хьам-хьамо до къамел ма дац иза, дукха шиӀарш хезна ма ву ша, байташ хезна ма ву ша, меттан говзанчашка ладегӀа ма ву ша, ша шаӀир ма ву ша, амма хӀетте оццул говза къамел шена хезна ма дац. Юха дешахь шега иза аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха аьлла иза. Юха дешахь шена аьлча, кхузлагӀа дешийтина-кх цо. Амма хӀеттехь ислам тӀе а эцна цо, ша ислам тӀе оьцу хьоьга аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан, хьо хьайн къоман хьалхара стаг ву, церан тхьам ду хьо. Ас хьоьга куьг кховдор дац, нагахь санна хьайн къам хьайца исламе ца даладахь», аьлча, аса къонахчо аьлла-кх, Делан Элча, шен къам исламе дало ма ду ша аьлла. Иштта куьг кховдийна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха охьа цхьана минотехь Делан Элчанна къамеле ладоьгӀучул тӀаьхьа исламе веана керста, кафир, жӀарашна, цхьацца тӀулгашна Ӏибадат деш хилла волуш волу стаг. Вай-м АллахӀ Дала бусулба долуш кху дуьнен чу ма даьххира. Кегий долуш дуьйна бусулба нахана юкъахь хьала ма кхиънера вай, вай дуккха ламазаш ма динера, дуккха хьехамаш ла ма доьгӀнера, дуккха марханаш ма кхаьббера ванахь, вайна хӀунда ца хуьлу те и асар? Вай хӀунда дац те ялсаманен шовкъе? Вайна хӀунда ца веза те АллахӀ Делий, Делан Элчий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ву суна-м веза, эр ду цхьаволчо. Хьо Ӏуьйра ламазе хьалагӀоттуш вуй? Хьо тахӀажжуд ламазан хьалагӀоттуш вуй? Хьо кӀирнахь шиъ марха кхобуш вуй? Хьо денахь Дела хьехош вуй? Хьо гӀийбат ца дарехь мотт сацош вуй хьайн? Мотт эладитанах Ӏалашлуш вуй хьо? Делан Элчан весеташ тасалуш вуй хьо? ТӀаккха меттехь хуур ду хьуна, тӀаккха хьайгахь моццул ийман ду, хьо моццул нисвелла ву. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар лойла вайна. Тахана дуьнен чохь ирсе дахар деза вайна хӀоранна. Массо а диканиг еза вайна, массо а тоьллаг еза вайна, массо а дуучуьнца, молучуьнца, хохкучуьнца, массо а хӀуманца. Иза магийна ду бусалба динехь. Амма сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀун боху: «وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا». Тахана шуна дуьнен чохь долуш долу хӀума, шуна дезаш хила долуш долу хӀума, шу шайга шовкъе хилла, аша къуьйсуш хила долуш долу хӀума, иза дуьнен чохь долуш долу цхьа кӀеззиг дахар бен дац шуна. Цхьа кӀеззиг хӀума ду шуна иза, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цхьа кӀеззиг хенан чохь аша шайца марзо оьцур йолуш цхьа кӀеззиг хӀума ду шуна иза. «والآخرة عند ربك للمتقين». Амма и эхарт, иза муттакъинашна ду-кх, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «نعيم الدنيا نراه بأعيننا». Дуьненан ниӀматаш вай бӀаьрга го вайна. Вай дегӀан меженашца а дуьненан ниӀматашах марзо оьцу вай. Делахь а, вай бусулба делахь а, вай билггал теша дезаш кхин цхьа хӀума ду-кх. Кхин цхьа доккха ниӀмат ду-кх, ша хьакъ волчун АллахӀ Дала кечдина. Иштта ниӀмат ду иза, дуьнен чохь долуш долу мел даккхий ниӀматаш, уьш дӀахеда, уьш чекхдовла, шен хан чекх ма яьллинехь. Амма и ниӀмат цкъа а дӀадер долуш дац иза, цкъа а чекхдер долуш дац, иштта ниӀмат ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «قل متاع الدنيا قليل». ХӀай Мухьаммад! ХӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахьний, дуьнен чохь болуш болу и синкъерам, дуьнен чохь ахь оьцуш хила йолуш йолу марзо, И ниӀматаш ахь хьегар иза кӀеззиг ду алалахьний эцу нахе. КӀеззиг ду иза. «والآخرة خير لمن اتقى». Шех кхоьруш волчун эхарт гӀоле ду алалахьний, ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала хӀун боху вайга? Хьо дуьнен чохь хьо вуьсур волу санна, хьо дуьнен чохь къа а ца хьоьгуш, эцу эхартан дуьнен чохь кечам бе, и гӀоле ду хьуна, боху вайга сийлахьчу АллахӀ Дала. «فهل رأينا ذلك النعيم؟» Гиний те вайна и даккхий ниӀматаш? Даханий те вай оцу ялсамане аьлча, вайна гина дац иза, амма АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна билгалдаьккхина и ялсамане йийцина вайна. Эцу кепара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а шен хьадисашкахь, шен къамелехь йийцина вайна, вай ийманах цхьа дакъа ду-кх, вайна гина доцуш, Дала, Делан Элчано аьлла хила долуш долчу хӀуманах вай тешаш хилар. Цхьа богӀам бу иза, цхьа агӀо бу иза. Ялсаманех лаьцна жимма хьахор ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала эцу ялсаманин шовкъе дойла вай. Хьалха элира асхьабаш, церан даккхий ийманаш хӀунда хилла те? ХӀунда хилла те тахана вайгахь хӀунда дац те ниӀматаш? Тахана вайна беш санна хьехамаш царна бина ма бац. ХӀунда хилла аьлча, цуьнан делла жоп ду-кх. Царна ялсамане бӀаьрг гуш яра. Цундела эцу ялсаманега шовкъе бара уьш. Шайн бӀаьрг ялсамане гуш санна, ялсамане яккхийча къахьегара царна. Царна даьхни цхьа а чот яцара. Царна цхьа а хӀума цхьа а чот яцара. Царна шайн синош цхьа а чот яцара. АллахӀ Дела шайна реза ван велчхьана, эцу ялсамане чу ша дахчхьана, шаьш дахчхьана. Эцу кепара и жоьжахате шайн бӀаьрг гуш санна, эцу жоьжахатенах кхоьруш бара уьш. Цундела шайга ледарло ялан кхоьруш, дуьнен чу хьайн цӀерга кхуссур волуш хилча, ахь цхьа хӀума дича, хьо муха Ӏалашлур вара? Эцу кепара эцу жоьжахатин Ӏалаш а белира уьш. Цундела АллахӀ Делан гергара нах хилла уьш. Баккъала АллахӀ Делан гергара нах хилла уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай а дойла шен гергара нах. Ялсаманин неӀарш юьйцу вай. «الجنة تزلف للمتقين». Кхана догӀучу къематдийнахь и ялсамане дуьнен чохь Делах кхерар хила болуш болчу нахана герга ялор ю иза, царна кечйийр ю иза, уьш хьабахкале неӀарш хьайоьллур ю царна, малайкаш дӀахӀиттина хир ду уьш тӀеоьцуш. Церан лерам беш хир ду иза. Оцу неӀаре татталур бу и Делах кхоьруш хила болуш болу нах. Тобанашкахь, оцу ялсаманин неӀаршка тобанашкахь тӀеоьхур бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا». АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болу нах, АллахӀ Дела реза вахийтуш дуьнен чохь къахьегна хила болуш болу нах, уьш ялсаманега схьабалор бу-кх тобанашкахь. Тобанашкахь иза ялсаманенна тӀебалор бу уьш. «حتى إذا جاءوها», оцу ялсаманеш тӀекхаьччу хенахь, «وفتحت أبوابها», ялсаманен неӀарш дӀа а йиллина, ялсамане кечйина лаьтташ хир ю царна. «وقال لهم خزنتها», ялсаманен ха деш хила болуш долу иза малайкаш эр ду-кх: «سلام عليكم». Марша догӀийла шу. Марша догӀийла шу, «طبتم فادخلوها خالدين». ХӀинца хӀо даиманна хӀо ниӀматангахь хир долуш, дуьнен чохь цӀена хили шу, тахана цӀена ду шу, марша догӀийла шу бохуш, даиманна хин долуш долу хӀо ялсаманеш хьан чу дуьйла, хьан чу дуьйла бохуш, эцу малайкаша хьеста а хьоьстуш, и хӀора тӀе еа-еана тоба эцу ялсамане чу югур ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу ялсамане чу шаьш чу довлан, массо а эцу сурт тӀех дехьа довлар, эцу жоьжахатен кӀелхьара довлар, хьесапах кӀелхьара довлар, эцу массо а баланаш шаьш кӀелхьара девлла, эцу ялсаманен чу шаьш чу ког баьккхинчул тӀаьхьа, эцу чу ма девллинехь массара а эр ду боху: «وقالوا الحمد لله». Хастам бу-кх АллахӀ Далла аьлла. Хастам бу АллахӀ Далла, «الذي صدقنا وعده», ша тхуна хуьлуьйтун ду аьлла хила долуш долу хӀара ниӀматаш, хӀара ялсамане тхуна хала хилийтина, тхо хӀо чу дахкийтина хила волуш волчу АллахӀ Далла бу хастам. «وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء». ХӀоккхул хаза йолуш йолу, хӀоккхул йоккхал йолуш йолу хӀокху ялсамане тхо чу далийна, тхайна луъу-луучохь, тхайна луучу кепара ниӀматаш хьоьгуш, кху ялсамане чу тхо далдарна, «الحمد لله» эр ду боху чу баьхкинчара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. «فنعم أجر العاملين», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаккха. Дуьнен чохь Ӏибадат дина хила болчарна ша бен болуш болу бекхам оцу ялсаманеца ма хаза бу-кх иза, ма сийлахь бекхам бу иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, оцу ялсаманен кечам тахана бан безаш бу шуна. Тахана вай догӀмаш нисдан дезаш ду шуна, тахана вайга Дела реза воцу хила долуш дӀадаха дезаш ду шуна. Хьастаделла хила дезаш ду вай, къинхетаме хила дезаш ду вай, комаьрша хила дезаш ду вай, собаре хила дезаш ду вай, дег чу кураллаш дӀаяха езаш ду вай. И ша ерриге вай ягарйина йолуш сакхталлаш вайгахь йолуш ю уьш. Уьш дӀайогӀуш бу, дӀайогӀуш боцуш бу-кх, эцна гӀопал хила Ӏаш. Оцу ялсаманин неӀарш муха яккхий хир ю аьлчи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, оцу ялсаманин бархӀ неӀ ю, и цхьа неӀ юьстичи, оцу юккъехь йолуш йолу меттига 40 шарахь некъ балла оццул йоккха ю иза неӀ боху. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 40 шарахь. «Ва ла яътиянна Ӏалаййа йовмун», оцу неӀаршна цхьа хан йогӀур ма ю. «Ва хӀува казизун мина ззихьам». Оцу неӀарх дукха чутатбелла, дукха ялсаманин охӀланах чутатделла, и неӀарш юьзна цхьа де догӀур ма ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай бусалба вежарий, вай догӀмашна, вай дегӀан лаамашна тӀаьхьа а даьзна, оцу иблисан некъа а девлла, нагахь санна вай дӀагӀахь, оцу дийнахь вай чӀогӀа дакъаза девр ду-кх. Цундела, бусалба вежарий, къахьега деза, оцу тобанах хила къахьега дезаш ду, тахана Дела реза воцурш шех дӀакъасто дезаш ду-кх. БархӀе неӀ хьайиллина хир ю оцу дийнахь. «Фа айна нахьну я тура, ва мин аййи бабин надхулу?» Муьлхачу неӀарехула девр ду те вай оцу къематдийнахь? Вай мичахь хир ду те оцу дийнахь? «Фа иза дахалта, я лаха мин фархьатин», нагахь санна Делан къинхетам хьевзина, и метте хьо нисвелла, оцу ялсаманин неӀаре хьо кхаьчнехь, ма доккха ирс долуш стаг ву-кх хьо. Ма боккха синкъерам бу-кх оцу неӀарехула хьо чоьхьа валахь. Малайкаша мах бетташ хьайга: «Саламун Ӏалайкум, марша вогӀийла хьо, марша вогӀийла хьо», – бохуш. Ялсаманен чу гӀур ву хьо, хьайн когашца оцу ялсаманен чохь ахь болар динчу хенахь, хьуна латта бухахь долуш долу, дуьнен чохь долуш долу латта санна хир дац хьуна бухахь долуш долу латта. Аз-заъфаран олуш хила йолуш йолу хир ю латта меттанна. Тамши Ӏала хьасба, бухахь кегий тӀулгаш хир ду, дуьнен чохь тӀулгаш дара, амма цигахь луълуъ, якъут олуш хила долуш долу, цхьа деза хила долуш долу механа, цхьа дуьнен чохь чӀогӀа кӀеззиг хала карош хила долуш долу тӀулгаш хир ду. Тадхулул джанна, ялсамане чу вер ву хьо дуьнен чу ваьллачу хенахь, дуьнен чохь хӀаваъ довгӀу хуьлу, цӀаца хьуна ца дезаш, тӀех шийла хуьлу, цӀаца хьажа йогӀуш хуьлу, амма цу чохь долуш долу и хӀаваъ массо а агӀор хьуна там беш хӀаваъ хир ду иза. Цу чохь хьокхуш хила болуш болу мах хьуна лаьачу кепара хьокхуш хир бу и мох. Ва иза къусуруха ва басатинуха амамак, хьо чу ваьллачу хенахь хьан гӀаланаш, ахь дуьнен чохь къахьегар бахьана долуш хьуна АллахӀ Дала елла хила йолуш йолу хьан бешмаш хьуна хьалха хир ю хьо ялсаманен чу ваьлча. Оцу ялсаманен чу ваьлча, оцу чохь хьайн меттиг йовзар юй те хьуна, я цхьамма киг лаьцна хӀара меттиг хьан ю, хӀара ялсамане хьан ю аьлла, оцу ялсамане хьо тӀевига везар ву те аьлла, хаттар кхолладелчи, дуьнен чу хьайн хӀусам муха йовзу хьуна, оцу кеппара кхана догӀучу къематдийнахь оцу АллахӀ Дала хьайна билгалъяьккхина хила йолуш ялсаманега волавелла хьо дӀагӀур ву хьо. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ва юдхилухумул джанната Ӏаррафаха лахум», царна йовзийтина хила йолуш йолу шайн ялсамане шу гӀур ма бу уьш, шу буьгур ма бу уьш аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Оцу чохь даккхий ниӀматаш ду, даарш, маларш, кхин дуккха а белхаш бу, вайн хан ца тоар бахьана долуш, тӀехь кхачо йо вай. Оцу ялсаманега сихо ян езаш ю вай тахана. Тахана дуьнен чохь вай дуьсур ду метташ, вай иштта даиманна дика лаьттар ду метташ, могуш лаьттар ду метташ нагахь санна вай далахь, даим могуш лаьттар дац шуна. Даиманна дуьнен чохь лаьттар дац шуна, вай дай дӀаболург терра, вай дӀа а девлла, вай доьзалш вайн тӀаьхьа буьсур бу шуна. Тахана вайн дина хила долуш долу Ӏибадат, тахана вайн дина хила долуш долу сагӀанаш, вай даьккхина долуш долу салаваташ, массо а вай дина хила долуш долу Ӏибадат, уьш карор ду шуна. Тахана маьждиге бина хила болуш болу некъаш карор бу шуна, хӀай бусалба вежарий, хӀай юьртахой, хӀара маьждигаш даьсса ду, АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас шуьга. Ас кхана догӀучу къематдийнахь, АллахӀ Дела, ас цаьргаш маьждиге кхайкхира шуна аьлла, ас шуна Далла хьалха тахана тешалла дийр ду шуна, шу маьждиге лелаш хила дезаш ду шуна. ХӀунда аьлча ас шуна дукха хьехамаш бина шуна, ма дита шайн лулара маьждигаш. АллахӀ Делах эхь хета, дийнахь цкъа мукъа а гӀо, эцу АллахӀ Далла сужуд де эцу маьждиг чу. АллахӀ Делах кхера, бусалба вежарий, арадовла маьждигаш даьсса ду, эцца вахча даьсса хуьлу, дога вахча даьсса хуьлу, дога вахча даьсса хуьлу, хӀуккхул хаза долуш долу хӀара маьждиг даьсса хӀунда ду вай? Маьждиге ца дахкалуш ду вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла вайга? Эцу маьждиге ваха, хьайна хин йолуш йолу лел хьайна хиъча, хьайн когаш тӀе хьан ваха, хьан ницкъ ца хилча, куьйгаш царний хьайн дегӀ текхош маьждиге гӀур вара хьо аьлла хилча, вай хӀунда Ӏаш ду те дийшина? Самадовла деза, бусалба вежарий. ВаллахӀи, тахана къахьегахь, кхана догӀучу къематдийнахь даккхий дуьйр ду вай. Тахана вай раздойла паргӀатдовлахь, и валар ма-деъанехь къематде дӀадолалуш ду шуна, и меттехь дуьйна вай дохкодер ду шуна. Дукха синош ду шуна, бӀе эзарнашкахь синош ду шуна. АллахӀ Деле доьхуш тахана, шайн кашнаш чохь, я АллахӀ Дела, цкъа ла илаха иллаллахӀ ала дуьнен чу ваийтахьа ша бохуш. Алахь тахана эзарза ла илаха иллаллахӀ. Тахана олийла ю хьан, тахана Ӏибадат дойла ю хьан, сийлахьчу АллахӀ Дала ша везарехь, шен дин дезарехь, шен дин леладарехь совдохийла вай.